Là, je me trompais avec Damien et Antoine. Hein? Non, c'est pas toi qui as tué, c'est l'arme. Il est touché, c'est bon. Oui. Ah ouais. C'est bon, il faut tout le truc. Hmm. Si j'arrive comme ça va tout le truc. Salut mec. Salut. Tu viens de faire ici, non? Bon alors je te dis, il y a un gars avec des lunettes et un masque qui sont là-bas. Bon bah allez. C'est parti. Je peux pas vraiment te dire, sinon après ce serait de la triche. En fait il est parti. Bon bah parti. Ça va bien, tu l'as fait. Faut se promener dans les bois, c'est du bien. C'est bon pour la santé. Surtout quand t'as des ronces.
va, vas-y.